nje babajo usathana abazali bathi ngenze ukuthi usathana baba noma bathi umntana wakho sohleli isikhathi esingakanani kasathane noma bathiwa sewenza izinto oh my God noma bathiwa sewenza izinto ezistrange musu ukuduba wakho umlethile emhlabeni ngoba into yenza ukuthi abantwana bengaphuma emkhathini abazali abacindezelayo musana ukuthi hayi no usiyibona ngoba wathi ukuthi ebuye usathana ithumela ukuthi izodistroya wena kanti wena wafika wazokhipha amasidi wathi ngane sidi